Grupo Cero Televisión. Esta vez soy el indio que no hará la guerra. Esta vez soy el indio que no someterán. Esta vez soy el indio que habla las palabras. Esta vez soy el indio que se libera en versos. Imposible. No ve que ya no quedan puñales en mis ojos, ni lanzas a caballo corriendo hacia la muerte. No ve que Cristo ha caído de los Andes, que ya no quedan en mis ojos plegarias. Esta vez soy el indio que viene. Civilización imposible. Bienvenidas, bienvenidos aquí cantando los poemas de Miguel Oscar Medea Nasa en el Teatrío Grupo Cero para terminar con la temporada, es decir, que es el último concierto aquí en el Teatrío Grupo Cero, en principio, porque seguro que seguiremos cantando, pero a ver dónde. Así que, bueno, tenemos el próximo concierto, que es el 8 de septiembre, en el Café Berlín, a las 20 horas, pero ya iremos informando con el guitarrista Antonio Amaya. Ahora vamos a seguir con los poemas y vamos a hacer... acercarnos los instrumentos y voy a poner esto un poquito por aquí también. Me parece absurdo en su presencia.
Ella produce luz cuando vibra su cuerpo, cuando su cuerpo tiembla de volcanes perdidos, de volcanes abiertos cual pestilente herida, escupiendo y llorando calientes tempestades de silencio. Abro los ojos para verla temblar, y ella me enseguece con su luz. Cuando su cuerpo recorre los escándalos de la noche, cuando su cuerpo se retiene violín interminable, en infinitas notas imposible como una música, la luz, infinita luz, se enceguece a sí misma al compás de los últimos movimientos de su cuerpo. Todo es gris como cuando la lluvia te parte el corazón, como cuando el invierno las te la da razones del odio en tu cuerpo. Hacen fracasar todo temblor, todo sueño, y el gris es más que la soledad, más que el silencio, como cuando las piedras se defienden de las piedras, como cuando la noche estalla de oscuridad y sombra. Reina la noche y ella todavía es poesía, animal de luz, bestia del tiempo, baila para mí última danza. Cuerpo es el amor que nos lleva más lejos que la muerte. Amor no sabe nada de la vida, es una carne abierta a las palabras más pequeñas. Amor no reina sobre nada, danza sin esperar respuesta, como si la vida fuera su compás. Furtiva entre la espesa niebla, donde se pudre el tiempo, envuelta en mis palabras, crucificada por el amor, sonríe abierta como nube partida por el sol. Yo era el inefable hombre de las cavernas, buitre feroz sin patria, caía con toda mi destreza. Entre la niebla y me lo comí.
Muchas gracias. Somos el fruto maduro de una estación lejana. Y ahora vamos a poner un poco de... Thank you.
estará completo en mi web, pero todavía no está. Y ahora vamos aquí. Ahora. Los muertos no mueren, vigilan y ayudan. Ahora, cuando todo parece desgraciado y falto de razón, ahora, cuando no quedan ni siquiera aquellas ilusiones, ahora, cuando ya nada de los sentidos sostiene mis ideas, ahora, cuando digo, es la vida que quiero para mí, y no sé de qué vida se trata, más la quiero sencilla, arrebatada a una vida envuelta en delirios de juventud, embebida en futuras apasionadas ilusiones enamoradas. Tenga espacio en mi vida. Dejaré que pasen a mi lado sin inmutarme las brujas, los agitados y tercos demonios de la carne y el fuego, las corrompidas bestias acompañantes eternas del alma, buscando con tesón perfecta carroña de la melancolía. Y cuando ya serenó por haber secado con mi propio sol todas mis fortificadas heridas y las eternas lágrimas, y cuando ya no me quedé para rememorar ninguna tristeza, ningún muerto, entonces viviré como viven las águilas. ¡Ore viento! ¡Ore viento! Perpetuando los sonidos de su propio vuelo, ¡ore viento! ¡Ore viento! Perpetuando los sonidos de su propio vuelo. Amplias lunas mojadas por las certeras lluvias del verano, verano aquel
nombre oculto entre las piedras. Zafiro, esmeraldas enronquecidas por la falta de amor rodeaba. Y te salve. Bueno, cuando digo la verdad, no tengo tanto éxito. Triunfo siempre, pero mucho más y miento. Espero triunfar, triunfo siempre, pero mucho más y miento. Y así mentira, mentira, voy viviendo mi presente. Y así mentira, me quita la mentira, me da siempre la verdad, siempre me quita la mentira, me da siempre. Se dice que los niños si mienten por vez primera han alcanzado, se dice, el pensamiento simbólico. Porque igual voy a sudar.
Y después me viene el viento frío, no me gusta. Soy el fino perfume de una tierra perfectamente helada. Y para no caer en medio de la calle, esta noche escribiré un poema de piedra. Esta noche me ofrezco para ti, calcinado en dolor, entrecortado de silencio. Busco entre las palabras tu cuerpo y mis versos se llenan de tristeza. Una silenciosa tristeza moribunda. Ocre, piedra maciza, donde grabo con insospechada precisión la historia de tus cuerpos. Endeble mariposa de color, quieta, sin sin ambiciones de volar, canto rodado de una playa muerta, playa olvidada del frenesí del mar, inquietante deseo el de tu cuerpo amordazado, inquietante amor el de tu sexo enterrado bajo la quieta arena de la muerte, donde el viento no volverá a pasar. No viene conocido tu cuerpo sin par, abierto, grandes ocasiones donde todo se destruye. Oh, todo se olvida, tu cuerpo, pétalo frágil en mis labios, tu cuerpo, multitudes y borrascas, humana carne de enloquecer y de vivir, tu cuerpo, carne bestial de luz. Pájaro alborozado de su vuelo, tu cuerpo en los abrazos. Besos de tu boca, arquitectura de la magia, arranca del silencio, breve giro de tanto ritmo, tanto semanal, ¿no? Y que digo que son poder cantar esos versos que nos hace cantar todas las semanas, porque si no, la motivación sería diferente. Tu fuego era el fuego. Oh,
tiempo a radiar todo el tiempo. Recuerdo lucha pero deseo entre mi piel y tu conciencia, entre mi piel y tu conciencia. Siempre triunfaba el tiempo, siempre triunfaba el tiempo. Tu aliento enfurecido era el rocío de la tarde, escupía sobre mí palabras como ángeles. Entonces, aquí dice que hasta aquí. Vamos a ver. Para ti, Norma. Viajar, hablar, deseos fuertes de la infancia. Rubicunda en el propio centro de las células, fiera descarrilada, definitivamente me humanizo. Busco una palabra plena para el corazón de la bestia feroz. Cuando desconfío, rastreo mi propio rastro. Hay un animal en mí que vuelve siempre. Una voz que de noche nunca se detiene. Me lleva de la mano. Sobre los hombros del que no se anima a vivir.
contra mi propio cuerpo, el abaco dejó de contar. Me sumerjo en una ansia frenética por vivir, amar, hablar, seguir, aunque nadie lo quiera. Descarrilado mi destino, descarrilado mi destino, descarrilado mi destino. Descarrilando, busco una palabra plena para el corazón de la bestia feroz. Bye.
para todos vosotros. Nos tenderán redes de sedas salvajes y pieles naturales. Alguno de nosotros caerá irremediablemente, atacado de un golpe de ternura. Le colgarán seguramente una piedra preciosa en el trasero y se dirán de costado, ya caerán. El hombre humano, él tiene sus miserias. Mandarán buscar diamantes del África, corales del Índico, mujeres extranjeras. No recitarán poemas por altoparlantes. Nos mostrarán por televisión en circuito cerrado los inconvenientes de la vida al aire libre. Las tormentas al aire libre pueden ensombrecer para siempre la mirada de ciertos niños encantados. Nos hablarán de la importancia del ahorro, intervendrá la iglesia, nos entregarán sus mujeres a cambio del silencio, nos tirarán flores de piedras, tiros, tiros al corazón. Estaremos infinitamente encendidos, porque nuestra tarea es esperar el sol. Podemos alegremente sobre la tierra hacer gestos terribles de historias, ¿no? Sí. Que ya nos las sabemos porque... Después de cumplir 70, la gente me convenció que yo estaba un poco bien, tenía que cuidarme del sexo y de tanto amor, y tenía que cuidarme del sexo y de tanto amor. Me daban de comer verdura fresca, la carne estaba prohibida, como en la religión. Olvidarás los postres, dijo el cardiólogo, y yo casi llorando le dije adiós. Camino de mi casa tuve miedo de mí, amor solo sentía. Donde había comida, amor solo sentía. Donde había comida,
sexo nadie habló, ni el médico ni mi familia, porque los pobres creían que a mi edad sexo no había, que a mi edad sexo no había. Y para liberarme de tanta crueldad, comencé por comer dulce de leche. Y así pude llegar a los 75. Tomo vino, fumo hierba y hago el amor si me dejan. Tomo vino, fumo hierba. Guerra y sus estragos, la libertad.
rostro se evaporó lentamente entre los ojos de la muerte. Entre los ojos de la muerte. Grito de desesperado saliendo a borbotones, llamando volando libremente y volando, se hablaba de ella en otros mundos y volando, había un reino más allá del cielo donde la libertad entre los soles de las galaxias superiores reinaba, siempre intangible y serena. La vida de los hombres la cabeza y el alma de ilusiones. Para vivir fue necesario dejar de vivir. De un ser despedazado hicimos escritura, una escritura hambrienta de porvenir, en libertad a los cuatro vientos, amor, loco y vivaz, entre las letras. Una escritura desesperada, desenfrenada, buscadora de amor, de libertad, humanidad. Todo lo que no existe. Cuando le opuse mi primer verso a la muerte, querida muerte, querida muerte, querida muerte, a tu pesar, a mi pesar, la vida continúa, la vida continúa. Después de la catástrofe, escribo versos y hago el amor, porque el amor también hace la guerra. Creciendo contra todo, ambicionando todo lo que pronunció, dejé poniendo a las rugías electrónicas, motores supersónicos. Mi canto,
después aquí. No, esta no. Esta no. Qué hermosos poemas, ¿eh? ¿Qué? Qué hermosos poemas, digo, mis versos creciendo fueron mi vida. Creciendo hice versos y mis versos creciendo fueron mi vida. Wow. Pidiéndole milagros en el campo del amor, pidiéndole milagros.
La pequeña flor, el que sostiene y dirige los milagros del amor. Es el amor y no yo, dice la pequeña flor, el que sostiene y dirige los milagros del amor. Soy casi feliz, canción de esperada. En verdad nada daré, pero algo limpiaré. Destaparé tus oídos y en tus ojos pondré luz. Y el milagro de tu piel es tarea de tu amante. Efectivamente, así que vamos a hacer una pausa aquí en el Teatrío Grupo Cero y volveremos, por supuesto, está previsto volver. Tenemos un próximo concierto el 8 de septiembre en el Café Berlín, aquí en Madrid, a las 20 horas, con la guitarra de Antonio Maya. Así que estáis todos invitados, si queréis venir, es el 8 de septiembre. Y la programación de Teatrío Grupo Cero sigue mañana. Mañana cerramos las actividades, es decir que habrá tiempo para bailar y cantar y Poetas Despiertos en Acción a las 19 horas. Así que cerramos mañana la actividad del Teatrío. ¿Es así, verdad? ¿O era hoy que cerrábamos? Bueno, ya veremos. Sorpresa, igual hay un montón de programas circulando por ahí. Mañana un abrazo a todos. ¿Hay Poetas Despiertos? No sé, yo para mí era, no pues sé. Pues sí, venga, cerramos mañana y luego nos vamos a ver sí. El partido de la selección española. Claro, y después está la selección. A ver cómo la España final. Gana. Bueno, un abrazo a todos, muchas gracias por haber estado y seguimos cantando, por supuesto, y volvemos pronto. Adiós, adiós. Adiós. ¿Podéis apagar? Muy bien, gracias. Apagar.